Вітаю, шановные сябры, дорогие друзья. Хотим из нашего нового альбома ансамбля гурта аўтэнтычнага спеву «Крывічы». Альбом называется «Ой, жураўка». Здесь записано 25 песен. В основном эти все песни собраны из этнографических экспедиций по деревням Иркутской области. То есть те деревни, которые были основаны белорусскими переселенцами в разные годы. В основном это Столыпинская реформа 1902-1912 годы, вот за эти десятилетия. И вот в одной из деревень, деревня Бабагай Заларинского района, мы записали несколько песен. Вот одну из них, эта песня называется «Воля». Познакомьтесь. День добрый. Значит, эта песня называется «И кажут люди, мой муж не пье». Мы ее попробуем сейчас исполнить, эту песню. Давно не пели, но тем не менее споем. Ой, кажуть люди, мой муж не п'є. Ой, кажуть люди, мой муж не п'є. Не п'є, не п'є, з карчми не йде. Не п'є, не п'є, з карчми не йде. Ой, пропил коня вороного, ой, пропил коня вороного. Ой, идеть у двор подругога, ой, идеть у двор подругога. Як проспался, пропился, як проспался, пропился, за головочку схопился, за головочку схопился. На табе, жана, грошы рубля, на табе, жана, грошы рубля. Ой, дзе выкуп майго коня, ой, дзе выкуп майго коня. А як викупиш, домов вядзе, а як викупиш, домов вядзе, а не викупиш, сама не йди, а не викупиш, сама не йди. Под застрехою ночевала, под застрехою ночевала, з воробейками щебетала, з воробейками щебетала. Веробеечки копошутся, веробеечки копошутся, мои вошечки порошутся, мои вошечки порошутся, веробеечки тюрью, тюрью, веробеечки тюрью, тюрью. А я молоденька слезочки лью, а я молоденька слезочки лью. Вот такая замечательная песня белорусских переселенцев, которую мы записали в деревне Бабагай Заларинского района Иркутской области. Эта деревня была основана еще до революции в 1909 году. Вот, переселенцами из Белоруссии, из разных районов. До сих пор там существует ансамбль фольклорный, который называется «Квяточек». И в репертуаре этого ансамбля есть в том числе и песни этих белорусских переселенцев, разные песни. Вот. Мы стараемся популяризировать и поддерживать такие ансамбли, проводим различные мероприятия, праздники. Вот в этом диске много уникальных, интересных песен. Можно его приобрести, можно его заказать. До встречи!